Ҫак кунсенче ҫӗршывра «Стоп ВИЧ» акци иртет. СПИД чирне хирӗҫле юхӑма Чӑваш Ен те хастар хутшӑнать. Акци пынӑ кунсенче ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗччен кашни ҫын иммунитетне пӗтерекен вирус пирки ытларах пӗлме тата хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеме пултарать. Тӗнчере СПИД чирӗпе нушаланакансем нумайланса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан ӳсӗм пысӑках мар пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫак амакран, паллах, сыхланмалла, ҫав вӑхӑтрах тӗрӗсленме те манмалла мар. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ специалистсене тӗрӗс сиплев палӑртма пулӑшать. Ку ӗҫ-пуҫа пациентӑн ирӗкӗпе кӑна тӳлевсӗр ирттереҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах ят-шыва та палӑртмаҫҫӗ.